page 86 pour ajouter un effet sonore. Comme vous l'avez constaté, lorsqu'on a inséré le générique de fin à la fin de la production qu'on vient de faire, on a vu le générique sans musique. Alors maintenant on va ajouter un son qui va accompagner notre générique. Alors pour le faire, je vais dans l'étape audio. Voilà. Alors maintenant, on va ouvrir un fichier audio qu'on va mixer ou ajouter avec le titre qu'on vient d'écrire à la fin. Alors, ouvrir, j'ai audio, je vais l'ouvrir, je vais le chercher. Alors, c'est la vidéo ou le fichier que je viens d'envoyer avec le clip traité Ice8, c'est celui-là, il est au format MP3. Voilà, Ice, format MP3. Ouvrir, il s'ajoute à la bibliothèque. Alors je vais le glisser sur la piste. Voilà. Alors, je ne peux pas le mettre ici, ça ne va pas marcher parce que cette piste c'est pour la vidéo. La deuxième c'est pour le titre. Troisième c'est pour un autre titre. Quatrième, vous voyez le microphone, ça veut dire que cette piste elle est réservée au fichier voix. Alors la durée de cette piste audio est plus longue que la durée du titre. Alors je vais à la fin, je clique sans relâcher et je réduis. Voilà, pour lui donner une longueur identique à la longueur du titre. Maintenant je recule ici et je vais lire. C'est bon. Sinon, je peux sélectionner et la glisser, ou si vous voulez la glisser, voilà, ici, et comme ça. Je vais relire, voilà. C'est bon.